A hmaisa bik ah Pathian hmin thangṭhat in um sinsin hram seh. Thupi ka tar duhmi cu midang hrang ih thlacam sak hi ziangtluk in so a thupit timi a si. Baibal siarnak ka nei ding. Semtirnak bung 19, cang 16. Sikhalsehla Lot cu a ṭhukṭhun deuh. Cutikah Bawipa in a zaangfah thotho ih Lot le a nupi le a fanu pahnih cu vancungmi in an kut in an hruai ih khuapawn ah an fehpi. Cule Dungthluntu bung 12, cang 11. Cutikah a parih a cangmi thil pawl cu fiangtein a hun thei ngah ih atu cu a cangmi ngaingai a si ka thei zo. Herod thuneihnak sungin le Judah mi pawl in ka parih cang dingin saduh an thahmi hmuahhmuah sung ihsin runsuak dingah Bawipa in a vancungmi a run thlah a si hi, tiah a ti. Himi hi Lot le Piter ih thu a si. Thlacamnak ka nei ding. Cungnung bik maw Bawipa, tui ka sim ding hi sim fiang theinak pe hram aw. Jesuh Khrih min thla ka cam si ka biak ka Pathian nung. Amen. Lot ih cungcang ah hin hleice zet ih kan hmuh theimi cu a ṭhukṭhun deuh ih vancungmi pawl in an sungkua tein an kut in an kaih kha a si. An kaih, an suahpi. Cule Piter ve thung a si le khawn vancungmi ih run ding a hnen ih a feh ah khan, amah in zianghman a thei lo. Asinan vancungmi in a suah thotho a si timi kha danglam deuh, mangbangza deuh kha ka run tilang duhmi a si. Amah hruaisuak dingmi an si nain anmah in khuiso tlan hngalh keng tiin anmah tein an pok lo. Pakhat tu Lot a si le khawn a ṭhukṭhun, cucing a ban rori in an dirh. Aw, a ban rori in an kai, a kut rori in an kai. Piter a si le khawn amah in a thei lo nain vancungmi in a hruaisuak thotho timi kha ka run rel duhmi a si. Sodom le Gomorrah Pathian in hrem ding a ti ah khan, Abraham in hrem lo dingin theitawk in a dil, a hrem lo ding dan lamzin hmuahhmuah a hawl ih, asinain lamzin a um lo, hrem tengteng ding kha a si thlang. Lot hrang khalah a dil tel ve. Sodom le Gomorrah hrang a dil ah khan Lot khal a tel, Lot hrang khalah a dil tel ve. Asinain Lot khal a luat theinak lamzin a um nawn lo. Abraham dilnak kha a hlawhsam thluh. Asinain Semtirnak bung 19 cang 29 kan zoh a si le, sikhalsehla Pathian nelrawn ih khuapi pawl a siatsuah tikah Abraham cu a hngilh lo ih Lot cu himtein a luatter a ti. Pathian Abraham a hngilh lo ih Lot kha a luatter a ti. Hitawkah zoso thupi bik ka ti le khawn Abraham a si. Pathian cu a luatter theitu a si. Anih cu a luatter theitu a si ruangah a thupi bik ih ka run rel duhmi cu Abraham a si. Ziangahtile Lot a luatnak san cu Pathian Abraham a hngilh lo ruangah a si. Abraham hin Pathian thawi pawlkom awknak thuk zet, nel awknak nasa zet, thusuh awk ngamnak nasa zet nei lo sehla, Pathian in Abraham hi a hngilh lo a tinak san a um lo, a cinnak san a um lo. Cule asinain Abraham le Pathian cu naih niam aw an si ruangah Pathian Abraham a hngilh lo, a theih zarah Lot in zar a to ih a luat a si. Himi ah hin kanmai luatnak ding khalah kan sungkua lakih mi pakhatkhat Pathian naih niam em em tu an um hi a va ṭul ve, a va thupi ve. Cule cuvek an rak um ruangah tu tiangah an zar to in Pathian in luatter tla a si men thei. Cule kanmai ruangah kan sungkua mi pakhatkhat an luat tla a si men thei. Himi hi kanmah khal seh, midang khal seh, Pathian naih niamtu si a va ṭul ve. Kanmai hrang khalah, midang hrang khalah. Ziangahtile Lot kha an pawh ding tiang mangah a ṭhukṭhun, cucing a ban an dir. Cuti khopkhop ih a parih zaangfahnak langter dingin Abraham khan Pathian a rak naih niam tuk ruangah a si. Kannih khal Pathian kan naih niam taktak a ṭul a si. Kan sungkua Pathian naih niamtu an um ruangah tuini caan tiang Pathian in luatter tla a si men thei. Tu kanmai caan ah kanmai ruangah, kanmah Pathian kan naih niam ruangah midang Pathian zaangfahnak an ton ding kha thil a ṭulmi a si. Cule Piter thuhla ah Dungthluntu bung 12 sungah Herod in Piter kha that dingin a kai ih thawnginn ah a khum. Asinain zumtu pawl in Bung 12 cang 5nak ah zumtu pawl in a hrangah thla an camsak i, cule khan vancungmi in Peter i thawngtlaknak ah va fei Peter kha a hruai i, gate um hmuahhmuah an lan thluh i, Peter in a thei lo lawlaw. Asinain vancungmi in a suah i, vancungmi in a leng an thlen ah a tlansan i Peter in cutik lawngah, aw, hi a taktak a si maw ti a fiang fang. A dunglam ah kawhhran thlacamsaktu a nei a si, zumtu thlacamsaktu a nei a si. Lot kha cu bulpak in thlacamsaktu, bulpak in Pathian rak kawhsaktu, Pathian rak naihniamsaktu a nei. Hitawkah Peter cu kawhhran a bur zumtu pawl thlacamsaktu a nei a si. Ziangtlukin so thla in rak camsak rerotu kawhhran hi a thupit? Anmai zar rori ah Pathian zaangfahnak kan co a si. Anmai zar tawng Pathian zaangfahnak kan co a si. Cule kanmah kan umnak zumtu pawl, pawlkom i thla kan camnak zar khalah midang Pathian i zaangfahnak an co i an luat ding kha a feh dan ding a si. Ziangtlukin so kan hrang i thla an rak camsaktu pawl an thupit i, kanmah i midang hrang i thla kan cam ding kha a thupit. Curuangah midang hrang i thlacamsak asilole midang Pathian zaangfahnak an co ding i kanmah i Pathian kan naihniam hi a ṭul tukmi a si. Himi ka sim duhmi a si, Pathian thluasuahnak peksak hram seh. Amen.